Iha tempu badak, governu liuhusi Ministériu Obras Públiku sei halo lansamentu ba konstrusaun estrada Laclubar, munisípiu Manatuto. Kinta-feira ne'e, Ministru Obras Públiku Samuel Marçal informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, liga ho estrada Laclubar ne'ebé ninia prosesu administrasaun balun sei iha tribunál. No sei hein vistu husi tribunál. No bainhira tribunál iha resposta ona, mak governu bele lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun estrada Laclubar. Laclubar ne'e, fatin barak. Maibé tenderizasaun la'o ona, só ke iha prosesu administrasaun balun sei iha tribunál. Vistu, la'ós boot hela, liu 5 milhões, tenke ba vistu husi tribunál. Memang ha'u hein hela, se husi ne'ebá iha resposta ruma ona, ita bele ba tau permite. Mas se hola sala kompañia Filipina ida. Internasionál to, tender internasionál, kompañia internasionál ida mak manán. Ne'e ha'u hein hela vistu husi tribunál. Vistu saida? Últimu vistu ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.